Bırak onu Beybolat Bey. Buyruğumdur. Herkes çıksın dışarı. Baş başa konuşacağım. Ben de burada kalacağım. Herkes dedim Beybolat Bey. Babası öldürülen ben. Bacısı kaçırılan ben. Bir şey konuşulacaksa evvela benimle konuşulmalı. Emrin de hükmü yoktur. Çık dışarı, buyruğumu tekrarlatma Beybolat Bey. Ertuğrul Bey. Senin yaptığın ne töreye sığar ne de nizama. Sana buyruğumu tekrarlatma demiştim. Buranın uç beyi benim. Burada nizam da benim, töre de benim. Beybolat Bey ve alplerini tez zindana atın.